Sei ni nzianlouna mi bam khatni ndiu palou dat. Sei hei ban nai e ta bamna sei ravkai ku tow palak khe twna lung ryanrana bam the. Meic mpeyna guanglou datmei khang ta kaluai dana pastor ni sa kan the tiki Mission Department RBC biak thang ni thuanc ku mindauh pi tuang the. Nam nam thangc tari ti thei, ntaw ganv hei nam thumei guay hei ravkai ku ta bam ka ganvsw ganvthauh guay ruina ravkai khou dungc ru rang rangna ravkai ku the. Delhi khou ravkai ku kumei ganv khou, ramhmei the New City Mission ka kumei ganv khou, sabuan guay, officer guay howmei ganv khou, ai Ruangmei khat swmei ni neihlay thuanc ku e. Ki nam nang thangc ta bam khou thu, as aniu tuang nam guay hei zauclou khou meic zaeng si the, num ngam the, si mak chakheng ni padik the. Sei sabuan swna RBCC Centre Church khou lu gaymei dawna, nangniw lwncha gaymei zauclouna ravkai ku bam khou neihla the, thuanc ku the. Meic tuang sap nunc how bam khou neihla the, thuanc ku the. Ruangmei hei mi kumna lungc bam e twmei neihlamei ndauh e. Kumna sei mainly nzianmei sabuan swna bam gaymei nunc, lairik sam kei bammei nunc hei aniu kai thangc, nangniw guay ta puipu nunc ryanrana aniu success swmei ta khwanna bam e twmei ai kaluai dana akaina nunc sabuan gayna howmei zaeng na sa towlou nimei tuang e. Thuanc ku the, ai gayna report si lak khe. Sei hei aniu Bible ni ai pa dat lak khe, pa kei kan the. Mei Luke chapter 5 tuang 1 to 11 ta ai kum kathay kei kan ni the. Kumna RBCC office na sei kum tammei hei, nthukmeimei zei khou tei tat gu ro, nthukmei dui khou tei tat gu ro twna sa e. Tabui swmei zaeng khou ruina nthukmei dui khou tat gu ro twna sa bam tuang cho ti the. RBCC Ruangmei guay hei kangphaan chang khou thu bam mak khe, mission taanv hei. Thei tamna thu langkai ram sw bammei ti zaucna bam ti makna, dui tin khou thu gut bam tin the. Taanc kahowna bam the. 2020 khou board meeting bammei ganv khou aniu kaphianna, aniu hei phay khatna sui dawna bammei evangelist nuh mak khe. Rav kalum di khou 2025 khou thu evangelist ganv phay pangu pat khang kalum khou twmei ganv khou aniu kapeyna doubt nai e. Thow dingna saleng kanei kathumhmei tang khou gay the, resolution khou hi kei kandiu khou tw hi keilouna, meic gayna rui tangkhung keyna, huayneyloumei tuang ravsuai tei dawlouna sei kum 2025 pat bam khou, aniu Ruangmei nunc ruina, Ruangmei nac nunc khatni kapaeng bammei, aniu RBCC na sponsor swmei tuang home evangelist thaumei missionary hei phay panguna tamruh ru gay the. Mei hei aniu khang reports gaymei khat the. Kumna Imphal Valley itself, 71 evangelist ntaw ntaw office e thayloumei evangelist e bam e. Tiki rate of conversion hei Imphal hei evangelist bam gay sw katina rawmei. Maansei ganv sui khatna theikum, Pentecost ngailoumei le sei Pentecost ngai datmei tuang dak lungc khou conversion rate hei 21 conversion rate nai. Tiki theikum, Pentecost Sunday ngailoumei le ntaw ngaimei sei kum tuang conversion rate hei 175, dalan kadaw baptism sw kamei le kazauhna. 175 hei aniu RBCC ruina bumaengh khwam gangmei tuang souls members pang the. Mei hei abroad and India local kaguayna tuang the. Kumna zaeng rui sei rui office rui aniu guay the hei, nthukmeimei tuang zei khou zak gu ro, ganv kei, ganv keilou o, nim pat gay dat khang, nim pat mbu khang, meic gayna tat nchamh khou tang kariatloumei tuang bangc khou, nsuanmei atani aram Ravgayluang Church khatni tuang RBCC Centre Church khou kadam laa chamh khang office na ndiuloumei khang ta ai thuanc ku the. Tingkum ruh daw hei Tamenglong le aniu ching khou heikumna Mission Sunday hei gayna sw kei the. Tiki sei kum hei Imphal Valley khou keitowmei twna samei akhang ni neihlamei the. Mbuna, ai Imphal Valley ni pang kei mak khe, gay thu ching thangc, ramhmei the remote area thangc tatmei hei atuang interest kan the. Mi khang tu rui ni Ravguangc rui ai ta lungcsimei kai khou train swlouna, tu mak zang mak sini, zi mak sini, khang tanu khang alau khou ruina train swlouna ai hei mi kumhmei bam thangc, sisimei bam thangc, tat sisimei bam thangc, lungcsimei bam thangc hei atuang kaganv hei ai spend swmeina tat the. Kumna church daihmei khou ding khang hei atuang talent si ramh mak khe. Kumzaeng ni kalau kalau namei bam khou, gut sisimei bam khou mi kumna tatmei hei Ravguangc rui ata kawlou khou ruina, lungcsimei kai khou ata train swlou khou ruina nap ti khanglou, zi gaymei ti zip mak taloumei tu ruina akhang mission trip tatmei hei Myanmar khou zit bampu, Bangladesh khou zit bampu, or Nepal khou bampu, Vietnam bampu, Cambodia bampu, or India some parts bampu akhang problem mak hei kum takei bammei hei Ravguangc ta ni ai thuanc ku bam the. Mi hei meic gayna tuang ravsuai kan the. Mi da rangmei evangelist meic mpeyna sei aniu hei phay panguh bumei hei ndiulou twna kaganv kaganv kaniw ta encourage swlou khang ni nai the. Kaniw guay daeng ta tangcna visit swlouna taanc chuyna bam e lou khang ni naina taanc keyna bam the. Mi kaguay hei lwmloumei nunc, sei gangdungcna bammei nunc, chakhwang swmei atuang oja nunc, atuang leaders nunc, nangniw kaguay ruina tii patloumei paan rui taanc keyna bam tuang the. Sei thu, aniu Ruangmei zat rui tii patloumei tuang syandui kaguay hei amaan mak khe, bumaengh kham gangna bam the, aniu khang laupuk tiilouna bam the twmei tei ai kaluai dana meic gayna khou sa tuangmei tuang e. Asei hei mi tuang text hei Poubauhmei Jisu ruina Peter khatni kachana nunc guay ta direct call e. Indirect call ram mak ge, direct call. Sei aniu Ruangmei guay ta ni indirect call ram mak ge Ravguangc rui. Aniu ta direct call swloumei nunc pang e, aniu pupouc nunc tuang history zaumei ganv khou. Mi kumna Peter hei, kamei hei thauna gaymei, khatni kabau naimei, kaningting naimei, icham chammei maansei khat e twmei ni katuang characters khou rui thay e. Mi kumna kamei hei mi tuang Gennesaret kawmei, ramhmei tei Kinneret kawmei, ramhmei tei Tiberias kawmei tuang duipui, Gennesaret tuang duipui, Galilee khou hei kamei lungc bam e. Mi dau hei Galilee hei meic mpeyna lungc gui tina mi tuang Galilee hei namkang 75 dau hei lungc e twna sa e. Namkang 75 lungcmei tuang bam khou hei lungcna bammei guay hei mi tuang Galilee tuang gaymei tuang katha kala kabum guay tei tuna zangna neihlana lungcna bam e. Samna samei ganv khou aniu Ruangmei nunc guay Imphal Valley khou keyna mi tuang bam khou kagaymei ching pat ni tu, zaeng pat ni tu, education ne, business ne, or any purpose keyna bammei kaguay hei, asei gangdungc bammei hei nangniw kaguay hei aniu Ruangmei khou sa tei first class pang the. Aniu Ruangmei guay hei. Tiki mi, aniu hei mi bam khou first class bammei kumna, mi ganv khou, Jisu ganv khou Galileanmei nunc kaguay ni kaniw hei first class category khou nchu nzaengna, rih makna, ganv khat tuang nei tu makna, nungaina lungc bammei nunc bam e twmei hei mi kumna kaniw tuang history khou phang e. Mi bam twn tei Peter kamei ni lungcna bam tuang the. Peter lungcna bammei twn tei Poubauhmei Jisu Khrista ni Galilee khou ni, kamei ni Tiberias khou, Capernaum khou ni kai lungcna da re, mi pary guay ta thumei gayna thay the. Mi kumna Poubauhmei Jisu Khrista rui maansei akhat ta suaihiamlou nimei ganv khou, maansei akhat khou duty thu tii e, nei e. Nang ai tabui maansei puni cho ta nei e. Kumna Poubauhmei Jisu ruina, Simon Peter, nang tuang hylouna tei ai piulou nuh bo. Galilee khou lungcmei hei kaikhunc kathuic hy mak ge. Hy naimei tuang maansei hei mi ganv khou business daihmei the. Kalam ta hy tei kaniw katuang business purpose khang piumei the. Zing khou ganv khou piu bammei the. Ntaw ganv khou sa tei special contractors kummei the. Or successful maansei akumhmei khat the. Hy naina ruaina bammei tei Galilee khou. Kum twna mi kai chana pang tei hy naina ruai bam twmei thu, kakai tuang rung tw ruina kakai kung tuang survive the, kakai tuang income the. Mi ganv khou Poubauhmei Jisu rui sa e, nang tuang hy tei akhang matak khatna tiilou nuh bo. Peter neihlana katuang hy tei Poubauhmei piulou o, tiilou e. Piulou o twna tiiloumei tang tei, ata dui khou rui ta katinna kanunc gulou nuh bo. Peter sa, yes, ai nuh de Poubauhmei, kanunc gulou e. Poubauhmei rui mi tuang hy tei matak khat sinsw lana, gaychamv dinc lana, physical connect makna maansei guay ta kata tii kahy makna, kakhwanna tei tii lana, gospel tuang gaychamv understand swloumei tuang tang khou, Peter ruina phuna bammei, lanina bammei, kha kazat chuina khat Galilee khou naimei tuang kha, tugaymei, daihmei, kaguayna tei katuang chiak khou lungc khou tiigutlou ngam twna, Peter tei ganv gumna, ganv tow kummei the, mi nei ta the. Peter tabui swmei zaeng khou ruina, kha kazat chuina khat Galilee khou nai bammei tei, one time laatow katow. Ramh mak ge ti thei katuang rung khou tei, lou padik nina, rung chatlou rap khou rui katuang rung khou tei, kha lou padik zat mana ta bammeipu, mi nei tei katuang rung na ramh makmei, baihmei tuang rung khou nganvna, lou pat dat khang, Poubauhmei rui kha tiilou kummei hei, charynmei tuang nei e. Jisu ta Peter sourunmei twna samei, kakhang charyn di the, angak di the. Kumta kamei rui sa e, khui hei. Kaipouc, ai thu paapmei de. Nang akhou ruina tatlou dat nuh puni bo, twna sa e. Poubauhmei Jisu rui kakhou rui tat pat nimei khang kasa e, kamei rui sa e, Follow me. Athei lay o. Athei lay o, ai nang ta meic nimpuimei khang swlou puni e, sa. Peter hei Galilee khou gay kamei tuang kha guay tei nim pat lana, swluai lana, suangctuna, zuan lana bammei maansei e. Poubauhmei rui sa e, nang ringcna how gayna bammei tuang kha ta nim patna suangctuna bam hei nang tuang talent the. Nang tuang thaymei the, nang ngam the. Mi ta kum rap ramna, ringcna ringcna thei bammei, meic mpeyna mi tuang kandih khou nai e. Ringcna thei bammei guay tei nim ta khang, ai nang khou pumtan tiilou puni e. Follow me. Ai rui nang ta meic nimmei khang tiswlou puni e. Peter, James, John, Andrew, nang kai chana guay hei athei lay o, twna Poubauhmei rui direct call swmei ganv khou, mi tuang Capernaum, thapga, dipuak kai pu chanei puak patmei bam tei ganlou lana, kakai hi ta ganlou lana, kakai tuang net guay ta ganlouna, even lanimei tuang kha guay ta nganvna ganlouna Khrista thei lay kan e. Kalam thu Jisu rui salou e, nang nthuk ranvmei khou tagut ri the. Mi thu kahowmei na di hei. Nang rui thay makmei kaguay, sarinmei kaguay, ai nang khang tandai talou puni e, twna sa temei zaeng. Peter hei nthukmei twn tei tat gut rau makna, katuang risk laalou makna, katuang puat ganv za makna, katuang hi tei ganlou khang za makna, kakha ta ganlou khang zay makna, Khrista na ta zauna, Khrista thei lay kamei e. Galilee hei tabui tuang ram gay gay tin cho? Galilee hei dai hakmei tuang zei ram mak ge, meic gay rui thay e. Hei meic gayna tatmei ni dungcna bam the. Datmei guay rui thay, Galilee is just a small lake. Kilometers, mile charukna, mile ruh kana kathumhna daihmei de. Mei hei saeng daihmei de, dai hakmei tuang zei ram mak ge. Mi tuang zei hei Khrista rui nzianmei tuang zei khat sw the. Khrista rui mi tuang zei tei nzian liang the. Kamei Pacific Ocean tan mak ge, Indian Ocean tan mak ge, baih baihmei tuang ocean ni tan mak ge tiki, mi zei tei hei kamei ni nzianmei tuang zei khat swna Khrista mi bam khou ta keylou the. Keylouna mi zei khou tei Khrista ziplou e twmei aniu Bible tuang account khou phang e. Mi zei twn tei Poubauhmei Jisu Khrista ta neihlana kaphay ruina dui ru khou tatlou e ta aniu guay Bible para khou phang e. Mi zei tin khou tei Poubauhmei Jisu Khrista rui khumki ngai taina zat kanei tulou e. Tapga kailuangc, kha nim pat gaymei tuang kailuangc khou tei, kha nim pat mana, kha gaymei tuang twn tei, kha makna, kha kui kaneina phungc ngangmei tei Poubauhmei rui kha peyna tii patlou twna, mi tuang Tiberias kandih tu pham zang pham bammei twn tei, mi nungc tei tu khang zang khang mak twna, tian dum panguhna tei Poubauhmei ruina khumki ngai tiilouna Israelmei gaanv sing panguh meic phamei guay tuna lungc kan e. Israelmei khang rui duipaeng khat khou kamei rui khumki ngai ngailou the. Duipaeng khat za pat datmei ganv khou Zentelmei nunc bam pui bam, Decapolis za ta patmei bam khou, Tel Hades twmei bam khat nai e. Tel Hades twn tei ni kamei rui Israelmei guay tei tituloumei na kum rap ramna, maansei gaanv sing panguh meic phamei guay tei tian dum asaekc khou rui, kha khui asaekc khou rui, Zentelmei guay khatni kamei titulou kan e. Khrista mei mbaanv khou gangmei hei Jewsmei khang na ram mak ge, Zentelmei khang de twmei. Mi tuang Galilee tuang kamei rui bam nimei bam, kamei ruina machunmei tuang kailuangc circle, kailuangc phay neina padeih panguh nai bammei tuang kailuangcmei maansei kaguay tei Jewsmei khang ni, Zentelmei khang ni, tapga khatni Tel Hades khou Poubauhmei Jisu Khrista rui kamei rui titu tizanglou khwan e. Kum tina, ntaw rui aniu rui mi tuang kaidai gut kani the. Capernaum, the city of Jesus. Jisu Khrista tuang kaidai e, ta Capernaum hei meic lungc taanv bam khwan sin tha, mi tuang city tei Khrista tuang Jisu zanc patlouna sei hei daina hylouna nai bam khwan e. Mi tuang Galilee khou lungc bammei kaguay hei Khrista ni, Jisu ni, kamei Jisu na sw thei, Khrista sw mak tuang khwan tei kamei ni Galilee khou lungc bam ni pi za de. Ki kamei Khrista lamei tha, kamei Ravguangc thei lay khang chamlou lamei tha, ai ni mei Galilee tei ngui e, mi kha hei ai ni tu ni e, mei nzaeng khou hei ai ni lungc bam ni e, mi maansei nunc le twna ai ni neihla ncham bam ni e. Tiki mi kandih hei ganlouna, ching ram Judea ram, kazaeng ram kakun kaimei Jerikho, khatni chingtaw lungc bammei Jerusalem, mei kaguayna hei bumaengh panty khou theina bam e. Mi khang ta ni aniu kandih ganlouna tat nina de. Kumna Peter, nang ta ai gut thukmei o twna samei kiu, mei zei hei ganlouna nang panty hei gut thukmeina lungc o twmei tuang khou Peter ta kamei relation tiilou tuang e. Mi ta kumna sei aniu Ruangmei guay hei Ai talou bam sa bam tuang e. Ai kala sa kan the. Ai ni nap kheng thaumei na the, nap huay tu thaumei na the. Broken family khou lungc thaumei na the. Ryanramei hei ai ni mbap towlou the. Mi kumna asei hei aniu puipu nunc, ai kumna lungc ryanra bammei kaikhunc ni khou latrik cham bammei mpeyna nai khang e. Puipu nunc, do or die. Ching thu aniu khang rui syan phina ryanrana thingruamna, mansugi tana taw diangna, nini guay ta Imphal Valley khou aniu khang education tii bammei mei mpeyna dungc bam khang e. Kalam thu, ai Ruangmei nam guay thu tatlik rara di the. Tatlou makmei tei kailuangc mak khe. Howlou e, thaylou e. Mi kum bammei tuang kailuangc khou aniu gangmei guay hei, asei mi tuang Imphal Valley gaymei khou aniu kailuangcloumei ganv khou, aniu ni Peter kumna, aniu ni James kumna, John kumna, ai Galilee khou rui ta pat dat lak khe twna aniu lungc bam khou ta, aniu panty sw maan khou ta, Poubauhmei Jisu rui kahawmei hei, leave your comfort zone. Nangniw guay tuang matak khat tuang ryanramei nkhengmei hei mbaplou o twmei hei Khrista ruina nguimei e, mei mpeyna khou. Kala pastor ni sa kan the, pastor sek ta Myanmar mission trip duang ta re, Nepal duang ta re, Nepal hard area, Suket area, rammei ti thei, baibaihmei tuang area guay kaduang ta re. Pastor guay gang hanna bi ganv khou, pastor guay hei aniu ruina church guay ta well treat swlou twmei tha. Church guay gang bi ganv khou duilum zang tuang ni, cha zang tuang ni, local guay tu tuang ni, tabui tu tuang tan than bammei tuang habit tei aniu maansei nunc ni taw hei mission trip tanmei ganv khou gaanvsaekc hei fail sw the. Ryanrana ta ngam mak ge. Chakheng kaimei pary, ram ti nap khengmei pary, zi makmei pary hei aniu leaders nunc guay hei mission trip ta thei gang han de thei pou e. Ai kaniw khou salou e, chakheng kaimei pary, zi makmei pary, nap khengmei pary rav khang ram mak ge. How much nang ruina mission trip tanmei khang Ravguangc khang bumaengh azuh phwamlou ka tha, gospel azuh share swlou kan tha, twmei hei phuamling gang pou dat khang de. Nap khengmei pary, sim mak kakheng kaimei pary pou khang ram mak ge, chaeng tatmei pary pou khang ram mak ge twni sana heikumna duangna ta bam the. Ntaw thu aniu Ruangmei gat hei mission trip hei ata gatlou dulouna pastor guay taw ta mathang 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 mission trip hei aniu RBCC tat bam the. Neihla the, thuanc ku the. Kum twmei zaeng ruina maansei ganv 1000 hianna tingkum khou aniu guay soul win sw e tw bammei hei mi hei the. Kumna zaeng rui sei nzianmei aniu Imphal Valley khou bammei nunc, aniu hei aniu tuang comfort zone khou aniu gatlou khang mpeyna kung e. Home sweet home. Ani pelatmei kai nai ding e. Nangniw ni nai e. Home sweet home. Meic kai gatlouna matak khat langkai ram kandih tat khang twmei mpeyna kung e. Nzianmei, asei khui bam bammei RBC Centre Church khou bam bammei nunc, nangniw hei aniu Ruangmei khou RBC top brass pang di the, first class category khou bam gaymei di the. Kum bam sini, Khrista tuang lwnluina tingkauh kandih tei gatlouna kaguang bam paeng dang gatlouna, kandih khou kai dat pi nganvna, Galilee khou kamei kailungna, Galilee tuang zai gaymei khou ta kamei bam nina, tat nina, zip ni bam khwan sini kamei gatlouna, gaychamv dinc ta kamei kumna sei aniu ni tingkum khou, ram aniu tuang vacation ganv khou mission trip talou o twmei hei ai meic keyna tuang officer nunc, nzianmei nunc kaguay ta ai zaenghuaymei tuang e. Sei hei aniu hei tu gay zaeng gay lang khou ruina aniu hei diabetes tu pat palat di the. Tu gay zaeng gay lang khou rui aniu BP tu pat palat di the. Ruangmei ntaw nap khengna bammei tuang kailuangc mak khe. Nap kouna bammei tuang kailuangc mak khe. Kalam thu, chaengdui gay gay khe aniu tuang sap guay di kasiamhlou the, transportation gay the. Aniu khang, ai sa bam tuang e nam tat the. Aniu Punjab khang rav kalumlou dai, kalumlou mak tuang. Haryana khang kalumlou dai, Andhra Pradesh khang kalumlou dai, rav kalummei loumei mak tuang. Ai sa bam tuang e, aniu Andhra Pradesh khang rav kalumlou ni da dai, Haryana khang Punjab kalumlou ni dai. Kalam thu mei tuang kandih tuang puat thuak kaguay ta di the, sei aniu tu bammei, aniu kandih khou lau taanv dat mak khe. Mi thangc tei, nap kou e thei, aniu thei puni e. Kana mei thangc kandih guay na rav kalumlou khou, ta maansei sek rui, o, prayer point kathan khat ti ding e, twni rav kalum bam the. Sei hei aniu lau taanv mak, galau taanv mak, nap lau taanv mak ki tuni, tunimei tuna bammei ganv khou, zang ni, zang nimei zang towna bammei ganv khou, it is our responsibility. Aniu guay tuang comfort zone asei ganv patlou la twna, nang tuang vacation hei tu khang makmei nunc, sei RBC tuang mission field hei nap kouna bammei nunc tu khang mak bammei mpeyna naina bam e. Mpeyna naina bam e. Nap huay tu bammei mpeyna naina bam e. Khang rau suailou khang makna bammei nai e. Ai lou khwan ni sa muai e. Ai, Eastern, Myanmar tamei ganv khou, kaniw gutmei ganv khou, khang rau ni mak, sandan ni mak, khang gup ni mak. Ai zaucloumei ganv khou alung mpeyna ryanra the. Akhang gup tii the, akhang rau tii the, kaguayna khou naimei tii nuh pi zaeng rui, atuang half pant na le, atuang T-shirt na lina ai Dimapur tang guat re. Kaniw guay kage nai bammei tei howmei ganv khou, ai thu pat da sini akai thu khang khat kanei nai ding e, ti kaniw guay khang thu mak ding the. Ai phungc gunmei akhou ni tiilou du the. Ai khou phungc mana, atuang half pant na swn, ai Dimapur tanglou ganmei, atuang journey khou, ai talou ganmei, atuang broken heart nai bam ai tuang pri ta sei ni ra towmei tang. Kumna, aniu tuang kam, aniu thu, pheyban tu tei puni gay the. Tu khang zang khang tei puni gay the, tiki. Tu khang zang khang makna ryanra lung bam hei. Sei aniu tuang RBC mission field guay khou, Jharkhand khou lung bam e. Eastern Konyak khou lungna bam e. Nepal khou Suket area khou lungna bam e. Nap ganv tu tow makna, tu gay zing gay tu tow mak lungna bam e. Mi khang tei, nang tu liam zang liam patmei nai the. Tiilou twna nang khang tabui kaimei naina cho. Sei aniu lungc gaymei kaguay hei, na mak tina, aniu guay hei, ganvsaekc kai hei, kai gaymei swlou runa, si ta makuat bam di the. Miauna ta makuat bam di the, aniu Ruangmei nac nunc guay kan. Ai mi guay ta zaucloumei ganv khou tuang broken heart nai nang sa salou e. Nang miauna ni zuak dau, si ni zuak dau tiki, Ruangmei nac nunc guay asaekc thu orphan swna kapui kapu school khou ngam mana bammei, ching kamei peyna naina bam e. Mei tei nang si khang suang thu important na makna cho. Kumna sei aniu hei mission khou tat nthuk kakhang aniu local mission khou nzianmei atuang uza nunc sei gang bam khou, lungc gay singkhiumei nunc niw dungcna bam khou, nangniw kai khou tu kathau kazang lamei na sini, aniu Ruangmei nac nunc ching khou sei hei kapheyban makna lungcna bam e. Puipu makna school kulou nina kulou khang makna bam e. Latrik laalou nina latrik laa khang makna kapna bam e. Aniu Ruangmei nac nunc sei mpeyna lungcna bam e. Zaengnei tingruna bammei ganv khou tei, Oinam Kaipi twna keylou e. Oinam Kaipi twna Ruangmei kailak sanei lungc bam e, Imphal Valley khou itself, Imphal Valley khou the. Imphal Valley khou lungc bamna keyloumei ganv khou, Imphal Valley khou lungc bam hei Ruangmei lat sa thay mak khe. Oinam kailak sanei guanmei kai guay e twna sa e. Thowkai cho the guanmei twna sa e. Ruang lat sa thay mak khe. Khuina de, aniu kaithei khou na de. I'm so sorry. Alung kapeyna kabiulou e. Kaithei khou na, kaithei khou na bammei Ruangmei nac khat swmei kakai kek ngam, kaikham ni lan dat nuh ma. Zi guay hei beilat, tingzau ngam, tingru twna khalou ni, khalou ngam, it's a broken heart. Aniu Ruangmei nac nunc swna bammei khui hei naipui the. Guanmei kai swna officer sw bam khwan the. You go there. Nang chana pu khou tei kai mak lungc bam the. Ruang lat thaymei na lungc bam the. Gaysam mak lungc bam the. Mi khang ta rei, nang panty hei Ravguangc na sianmei katina se tagut thunmei na lungclou o twna samei. Evangelist pu khat hei phone sw gang e, khou hei kazanc James hei. Za le, singphu hei dui makna bam the. Dui kumna, za di ki, dui swlou ti the, kaniw gay hak puni kum the. Za, as, aniu Imphal Valley khou nam khat si aniu taanv talou mak ki ke. Dui na thu, tiipatlou ti khou, twna dui tiipat, dui swlou twna, kaniw ni neihlana bam the, twna sa e. Dui sw patlou the, aniu zaengnei kai e. Za guay dui tiilou the, tiki, aniu khang tanky mak ne, tw tuang karamhmei guay ha. Tanky mak ne, san gay the. Imphal Valley khou saekmei daihmei guay tei poulou puni the. Inba, singphu khou hei, dui thu khut palouna bam the. Maansei meic mpey rui katit katit nang kha kaduailouna, dui thu khut palouna bam the, tiki duiloupui bam makna, singphu khou hei bam e. Thowkumhmei tanky talou nimei nai the. Aniu Ruangmei the. Singphu hei, asei hei, singphumei dala nungc tei ravkai ku khang loumei gang ka the, singphumei guay hei. So wonderful. Tanky talou twna, singphumei hei dala nungc tei loumei khou ravkai ku khang gang ka the. Adih gay cho. Mi kum bammei tuang twn hei, bumaengh khoumei tuang taanv hei, RNBA, RBCC samei kum, meic kaguayna ti dungc bammei kaguayna di the. Kumna aniu kaguay hei, aniu phay baanv patna, Ravguangc rui sianloumei ta aniu lana, taanv taanv ta ruai kan ni the, aniu ni gay puni e. Kumna zaeng rui sei hei, nzianmei kaguay, mi tuang, Peter hei, katuangmei hei backslide sw dat the. Kapanty backslide sw dat the. Ravguangc rui na kata ti hei, Galilee khou rui bam dat rui tho, twna saloumei hei, Poubauhmei Jisu Khrista ringcthau datmei tuang tang khou, how guat, how maguat, how guat, how maguat bi ganv khou, kamei rui sa e, ai kha phu ta dat kan ni the. Ai Galilee thangc ta dat ni the, twna sa twna, kapammei kathei hei, maansei ganv pungu charuk kaniw ganv chanei tangna tat dat kan the. Poubauhmei rui how lana kalung pian mak khe. Kaniw guay rui zingbangc ganv thangmei tei kha ganv pan mak khe. Khrista rui na same lake, Galilee khou tei kaniw ta gang sw run dat the. Kana reymei kawloumei twn khum khou ta re, kai khitmeina bam e. Kawloumei tuang reyna, kawloumei tuang zei twn dei gang nana Poubauhmei rui kata kawlou dat the. Very strong warning. Ntaw kaw khammei tha, Jisu ruina Peter ta kawmei ram kaw hei, gayna kaw dat mak khe. Follow me, twna sa dat mak khe. The second call, the second call is very danger. Jisu ruina Peter tei, nang athei lay o, twna sa e. Kaneimei tuang call tha, Peter ruina, Jisu ruina Peter ta sa e. John chapter 21 pa kai thay nai puni. Khoutei kum sa e, Poubauhmei Jisu ruina Peter ta sa e, Peter, nang ata ni mi ta cho? Nzianmei. Nang mi ta cho twna sa bammei kiu, kamei rui lani bammei tuang kha kaguay ta nim pala twna Peter hu khou lou tuang di the ntaw tha. Peter, nang kha ta ni ata cho nzianmei? Peter rui sa e, Poubauhmei, nang rui thay ai nang ta de twmei no. Ramh mak ge, Peter, than guan ramh mak ge, three times. Thanliang kathumhmei khou thu, kapu zanc kei kuat di the. Simon nai mpouh Peter. Aniu rui ramh khat kadit sa khat kungmei tuang hi bi ganv khou, aniu pou zanc, aniu pu zanc, aniu kailuangc zanc hi di thu thuk tin di the. Ntaw ta Poubauhmei Jisu Khrista hei kapu zanc kei kuat di the. Simon nai mpouh Peter, nang mi guay suang ata nzian dai? Peter rui sa daw e, Poubauhmei, nang ta ai nzian guat karaeng guat e twmei nang thay e. Jisu rui sa e, Feed my lamb. Alauzi guay ta katak tei chu chuilou o, gaeng chuilou o. Nang ta ai nthukmaimei tuang duipui khou gut ro, twna samei kiu. Mei duipuk ta gatlouna, mei duibuk khou khang suang gay ranvmei tuang nang panty tuang ta gut ro, nang gatlou tuang e. Ai Galilee patlouna, siliangmei meic dei pingmei tuang Calvary khou ngangna theiclou the. Ai hei siliangmei Calvary tin taw gayliangmei bam swna bam the. Peter, nang panty ni gayliangmei Galilee gatlouna, nang panty khou gayliangmei swna, nang ni katun khat tana siliangmei bam khou nang ni swlou o, twna sa twna Peter hei kalung lay pat datmei tuang tang khou, Galilee hei mi nungc tu rui sa no turning back. Peter tuang pary zaumei ganv khou, Peter, mi nungc tu rui thauna Galilee dui zang dat mak khe, Galilee kha tu dat mak khe. Kumna kamei rui tat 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 lana, Poubauhmei ta swluailoumei tuang luangc taw khou ta ramh mak sin thu, Poubauhmei ta swluailoumei tuang ram Rom thangc tat lana, kamei ruina Rommei kandih, paap gayliangmei tuang kandih ta kamei rui theiclou kan the. Kum twna kamei theiclou pi bam sei hei Vatican City, Christianmei tuang bam, karuaimei bam khou gayliangmei bam twna asei gayliangmei swlou dat bammei hei Peter, Khrista thei lay luaimei, Khrista ta thaengloumei kumna sin thaenglou riu, thaeng kadatna swluailou o, twna sameipu ruina tat ngalou datmei bam tei sei hei Rom kaidai hei gayliangmei bam, Christian tuang centre akhat kumna taw Vatican City hei nai bam datmei hei ni Peter tat ngaloumei bam e. Kummei zaeng rui aniu tuang panty tat ngalou nimei bam hei gayliangmei bam khou tat ngalou khou ni, siliangmei bam khou tat ngalou khou tu. That's a big question se Mission Sunday khou salou nimei. Aniu panty hei starting hei mpeyna gay the. Galilee tuang panty starting ta mpeyna gay the. Where will be our ending? Aniu ngalou nimei bam tei, Peter kumna kapanty ngalou nimei bam tei, siliangmei bam khou gayliangmei bam tii guatlou ngam pan dai. Khrista kumna siliangmei tuang Calvary tei kapanty ngaloumei ganv, gayliangmei tuang Calvary ngaloumei kumna aniu tuang panty hei ngalou pui nungc, luai kei pui nungc khang gayliangmei sw khang aniu guay mission tuang tanv dang tan tagu khou tuang tei. Sei Pentecost panmei hei tabui tuang ni Pentecost pat lan cho, aniu guay rui thay e. Mi Pentecost panmei bam hei, King, guangc David ruina lungclou pui bam e. Guangc David tei hei Jisu Ravguangc rui sa e, alung rap rammei guangc e twna salou puipu, lungclou pui bam, theiclou pui bam, katuang tarou twn ta re. Mi tuang tarou ta tei Jisu gangmei kan khou mak kai rui khwan bam tuang e. Mak kai twn ta re, Poubauhmei Jisu Khrista na katuang khamhliangmei tuang last journey gang la twna, tianbi bak pana mi hei apumc the, nangniw khang bi bakloumei apumc the tu tho, mi hei bun paloumei azei the zang tho, twna nkhamhmei maniat tak tu bak dat nuh mak khe, twna aniu kak khou akhatna di the twna tuloumei tei David tarou khou e. David ravzayna Ravguangc ta thuanc kumei bam khou e. Mi tuang tarou twn tei, mi bam khou tei, mi tuang kai khou tei, Poubauhmei Jisu Khrista rui gangna Lord's Supper swlou tuang e. Poubauhmei rui gangna kapumc bi baklouna, kazei luangc keilouna, nangniw khang the twna kau paloumei tuang kai twn ta re. Poubauhmei cross khou theiclouna ringcthau datmei tuang zaeng ringu nungc tingkauh the Bumaengh Nthanmei kaina Pentecost nungc gaanv 3000 hianna duilup kamei. Sei kum ti thu, aniu tuang panty ni, sei hei, maansei ganv ching tang mak bam sini. Aniu guay hei akhat, akhat, akhat swna, ai ni Pentecost nung, Poubauhmei rui kahilou kummei tuang Bumaengh Nthanmei ta akhou ni kahilou na ro. Ai ni ring bam bi da khou maansei ganv katna khang sini, gaychamv dinclou ne. Ai ni ring bam bi da khou, ndauhmei ganv katna khang sini, ai ni napsam handuang buang khan tiilou ne. Apanty khou maansei ganv katna sini, kapui kapu makmei na ganv khatna sini, ai ni ana e ta adopt swlouna, ai ni makuat thau ne twmei tuang sakhi, aniu tuang bond agreement, Ravguangc khou aniu sw khang Mission Sunday ge nai e. Kumna Mission Sunday puan pat pi nung, church puan pat pi nung, chingthumh hianna Ravguangc nac sw tuang kummei kumna sei aniu mi tuang Ravguangc nac sw kummei chingthumh rui sw kummei tuang tingmik ta gang ngaekna bammei kaganv khou aniu ni Ravguangc nac khat swna akhou rui Ravguangc nac azuh tii puan dat ni cho twna samei hei dungcna bammei kaguay hei meic gayna kakhanhmei tuang Mission Sunday hei aniu panty ta thuk la gun khang Peter rui Galilee galoumei kumna, Khrista rui Galilee galoumei kumna aniu panty khou ni ramh khat asaekc hei sacrifice swlouna Ravguangc khang taanc gutna bam khou, nzianmei tuang leaders nunc, nzianmei atuang student nunc, nangniw daic thau datmei nunc, officer sw nimei nunc, gang bammei kaguay aniu tuang ending hei gay khang, Peter kumna gay khang, Khrista kumna gay khang aniu panty lungclou kho twmei hei ai meic gayna ta kariat e. Kaganv ta kamei le kazauh ai khui rui ruailou kan ni the. Meic gayna khou Ravguangc siam tiiloumei sw kan ni tho. Amen.